ta mõtles alati kolmemõõtmelises ajas. Milline oli president Lennart Meri elu ja käekäik? Dokumentaalfilm vaatleb Meri saatust tema põlvkonnakaaslaste silmade läbi, püüdes üles leida need rajad, mis on tegelikkuses juba kinni kasvamas. Tal oli alati siht ees, kuhu tahaks jõuda. Eesti Dok. Monoloogid. Kolmapäeval kell 22.30 Eesti Televisioonis. Oli juba ajast ette läinud ja kavandas tulevik.